Nan shakram dat nngai. Shawng nnan chyum daw mi hpe hti na nngai. Mahte laika daw kaba 1, kaji 21 hpe hti na nngai. Shi gaw shadang sha shangai na ru ai, rai nna, nang shi a amying hpe Yesu ngu shamying lu na ra ai, kaning rai nme law, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na shi rai nga ai, ngu wu ai. Anhte rau sha ndai hpawng lamang hpe akyu hpyi ap nau ga. Wa Karai Kasang e, dai ni pra ai hpawng lamang hpe e, ya ahkying aten kaw na anhte hpawng na saga ai Karai Kasang wa e, dai ni nang wa tsawra shu sha ni hpawng lamang ai ahkying adu hkra Karai Kasang wa nang lam woi ni shawng dai ya mi, Karai Kasang wa a kasa yu du hkrat bau samuka shangun ya mi, ni nang wa shu sha ni shang lawm na rai nga langai hkra hta rai timung, Karai Kasang wa kaw n-gup makau, wenyi n-gun atsam, Karai Kasang wa hte e, dai ni tup na, lamang mahkra hta Karai Kasang wa nang rau rai ya myit ngu na, dai ni nang wa nanhte Hkristu mying ningsang hta e akyu hpyi ap nau ga, chyeju madu asak madu wa Kasang e. Amen. Anhte a ga ai Yesu sa na re, dai nawku ahkying hpe sha chyoi sha pra. Chyeju ba sai, ya ahkying dan hta gaw, anhte hkalum ga hku shachyen shaga, tsun shaga ya na hte hpung up sara hpe ahkying aten jaw hku re. Tsawra ai hpung masha ni yawng hpe Merry Christmas ngu shakram ai law. Anhte chyum mungga hpe yu ai shaloi, Madu Yesu gintaw e nga tsun ai, ga shaka dingsa prat kaw na, myihtoi ni a gintawng shagan re. Gaja wa Madu Yesu Hkristu hta shangai wa, BC 5, 6 ngu san la, dai ahkying aten hta, lamu ntsa kaw shagan kaba pru ai ngu Venus hte Jupiter rau wa hkrum ai shana rai na re ngu san la ai, mawa ni mung, BC 5 hta sumpraw hkran maga de shagan kaba pru ai nga tsun ai. Ndai gaw mungkan kaw na Josephus, historian ni du hkra mungkan a labau hta sawk sagawn da ai. Ya nhtoi gintawng langai hpe pru wa na nga, dai gaw Madu Yesu hpe tsun ai re. Re majaw ya aten Yesu Hkristu gaw nga ma n rai sai. Shi gaw bai du wa shaloi hkawhkam ni na she du wa na re. Dawdan jeyang ai mungkan hpe wa up hkang na hkawhkam hku she du wa na re majaw, anhte hku na, dai ni du wa na Madu Yesu hpe a la ai ni, gaja wa sak hkrung lam hpe anhte hkyen lajang na, kabu gara hte sakse tai sa wa ga ngu tsun mayu hku re. Ya ten hta anhte buga ginra hta majaw, anhte wunpawng myu sha ni majan tsin-yam hkrum na, ru yak hkrum ai ni law, ni hpe myit dum ga, Karai Kasang a chyeju nhtoi hta shang lawm lu u ga, bai na shawng lam kaw rai nga anhte a sharin ninghring ni magam gun, kanu mungdan hta ngwipyaw wa na matu arang bang nga ai yawng hpe mung anhte myit dum ya ga, grau nna kanu mungdan dum let, anhte ndai Yesu shangai du wa na Madu hpe myit mada let, anhte kabu gara daw jau sa wa ga, ngu na shanu shana mayu. Bai dai ni anhte laksan sa du ai ni yawng anhte kabu gara hkap tau la hku re. Chyeju hte shawng nnan anhte hte rau sha sa jau ai Yesu hta masha, hpung masha ni rai nga ai, kanau kana ni hpe mayu hku re. Chyeju hte tinang dung ai shara kaw na ratsap ya rit. Ya rit taw. Kana du sa rai kun? Kansas kaw na i. Tu yau ai sa. Kai, anhte tahpawk dum na hkrum la ga. Hku na, anhte shachyen shaga la rai na, shachyen la ga i, anhte Wunpawng myu sha ni htung nga hte shachyen shaga la na, mahku mara sa wa ga. Anhte kanam, ano, ndai gaw, anhte Myitkyina Myen na Maran Seng la, anhte nta madu jan Maran Seng kaw na kanam re, Seng yawng shachyen shaga la ga, tahpawk tu na hkrum. Anhte dai ni Christmas hta, lam shagu hta anhte hpe daw jau nga ai kahpu kawa, kanu kana ni nga ai, ngai gaw byin nu nga du kau sai. Ndai nawku hpung hta anhte hpung masha ni yan na zawn, lam kaw na, shingdu kaw na, mu ai, mu ai hku amyu myu daw jau shingkam nga ai, nga ni, tu nta masha ni nga, yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya u ga, anhte matut na dai ni kabu gara Madu hpe nawku daw jau na, kanawn mazum mahku mara ai hte matut na mung daw jau sa wa ga, ngu na tsawra hpung masha ni hpe hkalup shakam ai hku re. Merry Christmas. Amen. Hallelujah. Anhte yawng rau sa malai, anhte a asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte shakawn sa wa ga. Anhte grai shakawn shi yang i, anhte makau mayang, manaw manang ni hpe Merry Christmas ngu di na, anhte shawng nnan de shakram ga. Amen. Dai gaw grai mai kaja madu re ai. Nang ngai anhte yawng a matu ndai mungkan ga nta hta shi wudang hta shi sa na matu hpe chye nga ningnan du sa ai madu re ai. Dai mai kaja ai madu hpe anhte mungkan kabu nga mahkawn hte anhte ni n-gun mi alu sa wa ga, dai mahkawn anhte yawng chye ai mahkawn re i, dai yawng dinghkrai n-gun mi alu anhte shakawn sa wa ga. shakawn sa wa, ndai mung hkawn ai hte myit hte anhte shakawn sa wa ga. Dai anhte langai hpe a matu dai Madu Yesu gaw, ndai aten hta mungkan ga hta yu wa ai re ai. Shi a mai kaja, dai Kawa tsawra myit a marang e nang ngai anhte dai Madu nyawng lu na hkawhkam lu ai re ai. Goodness of God nga mahkawn hpe anhte kalang mi bai, anhte shakawn sa wa ga. shakawn ai. Ya dai ni na, Madu Yesu shangai ai ngwi pyaw ai Christmas hta, anhte DFW hkaw du sa ai club nam manam ni yawng hte, anhte ni nang wa hpe kalang mi bai nawku daw jau hkawhkang hpe hkam la lu majaw, tang sumga chyeju shakawn ai. Dai nawku hpang ka ang kre ten du hkra nang wa chyeju lawm ya rit, ngu na hkye hkrang la masum sha hpe, ga let hkyi hpyi yang hkap la na shaman ya rit law. Amen. Anhte ni chyoi pra ai hpe anhte rau sha jawm hti na matu, Shakawn Kungdawn, daw ba 99, kaji 1 kaw na 9 i. Alright. Yehowa gaw hkawhkam rai nga ai, amyu baw ni hkrit gari nga mu ga, Herubim ntsa e shi adung nga ai, gingdan aga awawm nga u ga, Yehowa gaw Ziun hta e kaba nga ai rai nna, amyu baw shagu a e taw nga ai, na a kaba ai shanhte shakawn kungdawn nga mu ga, shi gaw chyoi pra nga ai, dingman ra ai hkawhkam a atsam hpe tara lawt hta nang tawn da nu ai, nang tara ai hte dingman ai lam jashawn nu ai, anhte a Karai Kasang Yehowa mu, shi lagaw mara, shi gaw chyoi pra nga ai. Mawshe shi a shaga ai ni hta lawm ai Samuela gaw Yehowa hpe shaga ma ai rai nna, shi shanhte hpe htan ya mu ai. Shi shanhte sumwi shadaw hta na ga tsun mu ai. Shanhte mung shi ga hte shanhte e jaw ai tara hpe hkan nang ma ai. Anhte a Karai Kasang Yehowa e, nang shanhte hpe htan ya, shanhte a pra raw kau ya ai Karai Wa nang rai nga timung, anhte a bungli hte maren grai bai dawp mu ai. Anhte a Karai Kasang Yehowa hpe shagrau mu, shi a chyoi bum hta e nawku mu, anhte a Kasang Yehowa gaw chyoi pra nga ga ai law. Ngan sa Karai Kasang shaman ya ga. Anhte lu kyu hpyi ga, anhte hpe galaw mung tsawra n jin e, anhte sha na bu na hpun na hta n-ga, anhte hpe ga shaman chyeju jaw ya wa Karai Kasang e, nang wa hpe chyeju shakawn ai, dai ni Yesu Hkristu si du hpe awng padang let nhtoi hta sha n-ga na, Madu Yesu hpe yubak masha ni la na matu mara mungkan ga de du sa ai ndai Christmas shata hta e, anhte DF hpung masha ni hku na, nang wa man de dai ni laban nhtoi hta kalang mi bai nawku daw jau lu na, nang wa man de si sha hkawhkang jaw majaw mung chyeju dum ai. Nang wa hpe nawku daw jau ai hkying ten hta e, nang wa anhte hpe shaman ya ai shaman chyeju ni law la ai kaw na, ya na zawn, nang wa man de kalang mi bai, anhte a hkam la lu ai shaman chyeju ni de, lu ja gumhpraw hku na kalang mi bai sa jaw na hkawhkang lu ga ai, nang wa hpe chyeju dum ai. Anhte ndai alu ja re ai, anhte a nang wa jaw da ai manu dan ai ahkying ten ni hpe mung nang wa man de kalang mi bai daw jau lu na hkawhkang, daw jau ai jaw bang chye byin tai lu na hkawhkang jaw rit. Lu hpe bang ya hkungding dum nta masha, dinghkrai yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na grau na htam sum tsa grau na nhpaw n ya shaman chyeju hpe hkam la lu na hkawhkang jaw rit. Anhte hpe ya na zawn e nang wa shaman ya chyeju ni chyeju dum ai, matu mung anhte ni chyeju chye dum ai, grau na chyeju chye shakawn ai ni langai hkrai byin tai lu na hkawhkang jaw rit, ngu na, anhte hpe dai ni na hkying ten chyeju jaw ai lam woi ya ai, hkye la Madu Yesu ndai alu hpe kyu hpyi si shang amnawng ga hpan dam du wa. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung, Hello? Hello? Pretty cool right now. Mic test. Hello. Joy shana, joy shana, yawng sim nga, ningsin pra, maga de mu kasa ni. Sin le shakawn wi yup nga ai, sim shana, joy shana, mauhpa htum, htoi la, htoi lu ga, Kalang bai Karai Kasang a chyeju hte Christmas sha ni hte rau du sa ai hpu jawm daw jau lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a mungga hpe bai yu ai shaloi, anhte ga shaka dingsa prat hta e, shagan langai mi paw pru wa na nga na, ga shaka dingsa hta myihtoi htoi da ai hpe mu lu ai. Dai gaw, ndai Bu Hkam laika daw kaba 24 kaji 17 gaw, ngai shi e mu se ai, rai timung, ya jang n rai, ngai shi e yu se ai, rai timung, ani sha n rai, Yaku kaw nna shagan langai mi pru nna, Israela hta hkawhkam sumdoi paw pru na ra ai, nga. Ndai mungga hpe anhte yu ai shaloi, ga shaka dingsa prat na, ga shaka dingsa na Israela masha ni shanhte nam mali kaw hkawm nga ai ten kaw na, mungdan ngu mi n mu shi, Yerusalem ngu mi n lu shi, re kaw na tau hkrau na, shanhte shingran lu la gaw, shanhte matu hkawhkam langai du wa na, dai hkawhkam gaw shanhte matu sha n re, anhte mungkan yawng a hkawhkam, anhte yawng a hkawhkam e na, matu du wa na nga tsun ai re. Dai hpe anhte ga shaka dingsa hta tsun da ai, ga shaka ningnan hta Mahte laika daw kaba 2 kaji 1 hta wa mu ai hku rai nga ai. Herod hkawhkam a lakhtak e, Yuda mung na Betlehem mare hta Yesu shangai wa ngut jang, hpaji rawng ai masha ni sumpraw maga na Yerusalem de sa du na rai nna, shangai wa sai Yuda hkawhkam wa gaw kanang rai ta? Shi a shagan hpe sumpraw mung hta e anhte mu lu saga ai rai nna, shi hpe nawku na sa du ga ai, nga tsun ai. Ndai ga shaka dingsa prat kaw na mabyin myihtoi ga ndai hte ga shaka ningnan ngu na aten hta Mahte laika daw kaba 2, kaji 1, 2 kaw dan pru ai shagan ndai hpe, hpungtang hpaji ni gaw sawk sagawn ai hku rai nga, astronomer ni sawk sagawn ai shaloi, ya anhte amyu myu gaw nga na re, BC 605 prat hta, the planet Jupiter, Saturn jaw, Venus ni rau wa hkrum nna e, shagan langai paw pru ai nga, dai gaw tsun ai re. Dai hpe Madu Yesu wa shangai ai aten hte, BC 605 lapran na na, hpaji rawng ai masha ni sa du lu ai aten du hkra, wa mu lu ai shata, ahkying aten Christmas shata gaw December yang she rai nna, ndai sagu rem ai ni, sagu rem ai ngu yang gaw, ginhtawng da mung rai byin ai, summer mung rai yang rai nna, rai timung, tsun mayu gaw, Madu Yesu kaja wa labau hta mungkan hta shangai wa ngu hpe, anhte sakse hku na, mungkan ga na calendar hti ai laika hpe du hkra, Hkristu a shingning ngu na hti hpang wa, ya dai ni AD 2024-25 rai sai hku rai nga. Rai yang, Madu Yesu gaw ndai zawn shangai wa ai, 2024-25, shaning 2000 jan she re ai majaw, anhte Yesu gaw Hpara ni hta tsawmra mi myen ni gaw wa daw ngu rai nga i, asak kaji ai la. Ai lachyum n pru ai, maning shani she paw pru wa garai re ang ai gaw, aw, sha lachyum raw tawng ya nu ma du nga, nu wa ni, hkap taw la yaw. Rai yang, Madu Yesu gaw anhte mani shani she du ai majaw, Hpara ni hta nga yang gaw, lai mi nau n kung ai wa rai kun, lai mi anhte Hpara ngu na wa, lai mi n tsun kwi na zawn zawn nga i. Ngai gala mung gaw jawng lung hkawm yang, ndai Varanasi ngu de lai yu ai. Htaw, Calcutta kaw na htaw, Uttar Pradesh, ndai Allahabad ngu de lai wa loi, ndai Buddha Gaya ngu de lai wa ra, ndai Varanasi de du ma dai. Dai gaw, oh, Myen mung na sa ai ni da wa hkrum ai, wan leng gaw, mungkan na Buddha bada ni sumpum sumpam, Gautama hpe naw ai gaw, Buddha sha n re i, ndai Hindu ni mung lawm ai, hkrum shaka hkat ai shaloi, dai gaw, shanhte dai hku lai wa loi, anhte garai gaw, 33 scroll nga i, gade na wan kaba, hti ntan gade wan ri hku na law ai re. Rai yang gaw, Yesu hpe mung anhte garai langai hku na hkungga ai nga, garai langai hku na tawn da ai nga, tawn da ai. Rai shanhte a garai gaw Vishnu law, hpa nga garai ni gai law ai kaw na, gara sumpum wun sen hku re kaw na, Yesu hpe mung shanhte garai shara langai hta tawn da ai nga tsun ai. Hpa majaw, shi mung garai langai hku na du ai gaw, shinggyim hkumhkrang wa du ai ngu hku hkawn la kaw na, shi chyu sha ngu hku n hkam la, garai law law kaw na, nang n rai yang nang, nang n rai yang nang nga baw. Dai majaw anhte Hpara ni hpe yu ai shaloi, mungkan na Hpara ni hta, Yesu gaw shaning 2024-25 sha re ai majaw, asak n kung ai ngu na anhte n-gun nau n lu na zawn nga hkam sha ngu n chye. Chyum mungga hta gaw, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan na htani htana pri mra chyi npra gaw pra garai rai timung, shi hku na du sa wa ai shaloi, mungkan hta nga pra wa ai shaloi gaw, Shinggyim hkumhkrang kaw na gaw, shaning 2000 jan sha reng rai na, rai timung shi gaw, moi kaw na, hpan ai kaw lawm ai Karai, asak hpe jaw ai Karai, Creator ngu ai hpan ai wa, Sustainer ngu ai bau maka pawn ba da ai wa, Provider ngu ai jaw lu jaw sha bau maka yu rem ai wa, Protector ngu ai makawp maga ai wa, asak hpe jaw na hkye la ai wa re ngu hpe, ndai Kolose laika daw kaba 1 hpe ngai hti mayu ai. Kolose laika daw kaba 1, ya anhte Chyum laika lawm ai ni mung ngai hte rau mai hti ai. Kolose laika daw kaba hpe hti ai shaloi, anhte Hkristan ni hpe Karai Kasang dai ni, moi ga shaka ningnan, nnan pra wa AD 60, 63 hta ndai nawku hpung ndai nga ai. Ndai nawku hpung ndai gaw kaning rai nawku hpung ta nga yang, Madu Yesu hpe lu la nna, kamsham nna, Hkristu hta myit mu myit hkut ai hte hkye hkrang la ai lam hpe mung, Karai Kasang hte mahku mara jinghku hku nna daw jau ai Hkristan ni re ai wa, dai ahkying aten hta Greek makam na, Greek philosophy ngu ai, mashinggyim myit mang ai lam ni pru wa ai hta, langai mi pru ai gaw, Gnosticism ngu ai pru wa ai, Gnosticism ngu ai ndai makam, san hpan makam, htung makam langai pru wa ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, shinggyim hkumhkrang gaw hkum shai asan re ai majaw, anhte jum ai, tek ai, hkra mahkra gaw, n san n seng ai, grit ai re ai, n kaja ai, n kaja gaw n re lami grit ai. Wenyi ngu ai, n mu lu ai wenyi hpan dai jaw gaw, san seng ai ngu hku hkam la, grau kaja ngu hkam la. Dai majaw, san seng ai Karai, chyoi pra ai Karai gaw, kaning gara n san n seng ai grit ai hkumhkrang, shinggyim hkum ngu gaw, Karai daw hta shingdaw yang gaw, n san n seng ai grit ai re ai majaw, ndai Karai a kasha ngu ai gaw, shinggyim hkum hta wa dagraw hkam ai nga yang gaw, dai Karai gaw grit ai Karai she re, grit ai masha she re. Karai lak lak lai lai n re ai. Shinggyim masha hku yang gaw, lak lai ai masha alawng, lami hku na sha hkam la ai. Lamik kumla madun lu ai, mauhpa madun lu ai masha langai hku sha hkam la kau ai. Dai majaw, shanhte hku na gaw, dai Yesu Hkristu hpe shanhte hkam la ai lam hta, dai zawn re makam ai Yesu Hkristu hpe hkam la ai gaw, mala la, lam langai chyu sha, shi hku na chyu sha hkye la sai re ngu ai hpe, tsap kawp myit ngu myit hkut ai kaw na, kachyi mi ung ang mat wa ni nga ai, Kolose hpung masha ni. Oh, Yesu gaw Karai Kasang a kasha nga timung, shinggyim hkum hta wa dagraw hkam ai majaw, shinggyim hkum sai lawm ai majaw, shi gaw grit ai Karai hku na anhte hpe tsap kawp 100 percent, tsa lam shadang 100 hta 100 hkye la na, mawai la na, anhte hpe sharawt la na matu, tsa lam shadang hta 100 n mai byin ai ngu hku kam wa. Dai majaw shanhte gaw, naw shakut la ra ai, naw koi gam ra ai, naw jat la ra ai, hkum jum, hkum hkra, hkum di, koi gam u, yen u nga baw, ndai zawn re makam ni htung lai len ni shang wa ai. Dai majaw shanhte gaw shanhte lu la ai Madu Yesu hta myit n dik wa ai. Lu la da ai makam. Dai ni Hkristan law law mung, nang kaw ya ngai hti na re, ngai Kolose laika daw kaba 2. Kolose laika daw kaba 2 hpe hti e shaloi, daw kaba 1 kaw na shawng hti ga. Daw kaba 1 kaji 15 kaw na 14 du hkra 10 shaloi gaw, dai kasha hte nan htingrai htingrat ai lam hpe, yubak kaw na hkrang shaw mawai la hpe anhte lu la saga ai, nga tsun ai. Kolose 1:14. Ndai zawn re ai, hkye hkrang la ai lam hpe jaw ya ai wa, shaman ya ai wa, shamai ya ai wa, gaw gap ai wa, pawn ba ai wa, yubak kaw na nhtoi de, dagam dala kaw na shaman chyeju de, anhte hpe galaw ya ai wa gaw, kaning re wa rai ta, ngu ai ga san hpe bai san wa hku rai nga. Dai majaw, dai wa gaw yu maya wa n re. Dai Madu Yesu gaw, sumsing lamu hte ginding aga yawng mayawng hte, Kolose 1:16, sumsing lamu hte ginding aga yawng mayawng hte gaw, mu lu ai hte n mu lu ai hpe rai timung, hkawhkam tingnyang hte adu aya lu ai ni hpe rai timung, kaning re hpe rai timung, shi gaw hpan da wa ai, visible, invisible ngu dai ni anhte myi hte mu lu ai nga ai. Myi hte mu lu ai, anhte hkyik hkai hkam ai, grai hkyik hkam ai ngu ai mungkan ga na hpan majang da ni hpe mu mu na re. Dai anhte myi hte mu na, anhte lata hte shapraw la na hkyik hkam ai lam mi rang rai na, n mu lu ai invisible realm ngu, n mu lu ai wenyi mungkan rang rai na, ndai anhte n mu lu ai, mu lu ai mahkra, hkyik ai, n hkyik ai mahkra, nga manga mahkra hte hkyik ai mahkra hpe, mu lu ai, n mu lu ai mahkra hpe mung, hkawhkam tingnyang hpe mung, munggyi aya, du gyi aya, hkang aya rai timung, shi hta e hpan tawn da ai da, arai yawng mayawng gaw shi a jaw e mung, shi a matu mara mung, hpan tawn da se, hpan tawn da ai da. Arai yawng mayawng gaw shi kaw na, shi a majaw, shi a matu pra nga ai, a tsun ai. Dai hpe tsun ai, dai rai na, Madu Yesu gaw shi hta e nan Karai a marai, Karai a atsam, Karai a marai ngu ai gawng shingyan, Karai a gawng shingyan ngu ai attributes of God ngu ai, Karai ngu kaning rai ra ai ngu ai. Karai ngu yang mauhpa lamik kumla shapraw ra, Karai ngu yang asak hkrung ai Karai re, htum ai ngu n nga ai, htani htana nga ra ai ngu baw, san seng ai chyoi pra ai ngu baw, tang di tang dep ai ngu baw, shara shagu dan ning ngai nga lu ai, yawng hpe chye ai, yawng hpe mu mada ai, ndai Karai hte seng ai aya ni, marai ni mahkra shi hta e shanu nga ai nga rawng ai. Ndai Kolose laika daw kaba 1, 15, 16, 17, 18, 19 hta hku tsun da. Kasa Pawlu gaw Karai a mungga hta, nanhte hkam la da ai Madu Yesu gaw yu maya n re ai, mang ai n re ai, mang ai sha n re ai. Chyi ma pri npra kaw na nga ai Karai nan, shi nan shinggyim hkrum hkrang hte wa dagraw hkra na du sa wa re nga. Wushat wa kang hta kumla langai gaw, dai ni Madu Yesu shangai wa na kumla hpe, Yesu ngu hpe gara kaw wa mu na i nga loi, hpa tsun da yang, daw hkrai hkyik hkam ai hkawhkam wa gaw hkum sa tam ai, Marku hpa shi rawng ni n mu kau dat ai. Hkawhkam ni mung, hkawhkam ni kaw na hkawt, Yesu Hkristu du wa sai ngu na sa tam ai hpaji rawng ai ni sa tam wa yang, gara kaw shangai sai i ngu na shagan dun ai majaw sa wa yang, hpa baw re ai. Htingnu de sa, nawku hkawhkam htingnu de du wa loi, hkawhkam wa n mu ai. Dai majaw shi gaw chye ai. Myihtoi Malahki, myihtoi prat kaw tsun da ai hte maren, Betlehem mare kaw Madu Yesu gaw shangai wa na ra ai, nga na Mihka daw kaba 5 hta rawng ai. Ga shaka dingsa myihtoi kaw na shingran laika, myihtoi ga. Shangai wa sai wa, nam kaw na mu ai, grai n shangai shi e, grai ya, grai n rai shi, ya gaw shangai sai nga, Madu Yesu shangai wa shana hpe tsun ai. Ndai zawn re na, shanhte Chyum laika ginzu hpe la na myihtoi laika hpe hpaw shangun ai. Shi nan gara kaw shangai na ngu hpe, gara kaw chye lu ta nga, Chyum laika hku na chye lu ai, mungga kaw ka da hpe tsun da hte maren, kaja wa hpaji rawng ai Chyum laika sara ni sa hpaw na, yaw, ndai Yesu gaw ya Betlehem kaw shangai sai re, dai loi shanhte sa ai. Rai timung, hkawhkam wa gaw tsun ai, ngai ma wa nawku na, mu yang tsun u, ngai mung nawku na nga tsun ai. Dai gaw hpaji chye ai ni, mungga chye ai, hpaji sara, Chyum laika sara ni, sumpum mi, myihtoi laika gaw chye da ai. Gara kaw shangai na gaw chye tsun ai, rai timung, shanhte n sa ai. Dai langai hpe wa mu lai. Dai zawn re na, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, mungkan ga hta wa du sa wa gaw, shinggyim hkum hku na wa du ai gaw, shinggyim asak hku nga yang gaw, 2024, 25 sha re ai nga timung, shi gaw moi kaw na chyi ma, pri npra kaw na pra garai rai nga ai majaw, lam shagu hta grau ai nhtung hkra tai wa u ga, nga tsun ai. Lam shagu hta, Madu Yesu gaw anhte shinggyim hkum hkraw na shi wa du ai shaloi, anhte matu kumla kaba langai gaw hpa baw ta nga yang, grai hkyik ai hku n wa mu ai. Dai Yesu ngu ai shangai wa na, gara gaw Yesu re ngu chye mayu yang da, ushat wakang kaw e nbat hte ahkyen kayap da kumla dai mu yang, dai Yesu re nga tsun ai. Dai majaw dai ni anhte Christmas hpe hkap hkalum la ten hta, grai hkyik ai kumhpa ni gaw lawm ai. Christmas hta lawm nang stress grai law, stress ngu grai kum myit law ni nga, hpa na majaw kumhpa grai jaw ra. Buga hkang nga yang, carol singing nga na mahkawn na, dai mahkawn sa mahkawn sa na majoi n rai sa gaw gumhpraw la, alu e. Anhte zawn n lu n lawm re ni gaw grai mi lu na rai n rai. Mahkawn sa mahkawn shagu, lamu kasa ni hta du shaloi gaw, mahkawn hpe hpa baw mahkawn ai. Gabriela gaw Mari hpe tsun ai, nang kaw Chyoi Pra Wenyi hte shanu na du wa yang, nang hta shawn sek shi, nang hta kasha shangai na ra ai nga. Yawsep hpe tsun ai, yaw. Ndai zawn e, sagu re ni hpe tsun ai. Ndai zawn tsun ai shaloi, lamu kasa wunawng wuwa ni, dap nawng daju ni, sumsing lamu hta Karai a hpung shingkang gaw a nga u ga, ga ntsa hta e mung ngwipyaw simsa ai gaw nga nga u ga, nga na mahkawn shakawn ai. Dai ni Madu Yesu du wa shaloi, lamu kasa ni hta mahkawn shakawn ai hte, kabu gara awlaw du ai, dai kabu gara hte du wa ai, Madu Yesu gaw wushat wakang gaw grai grit nyem ai hku na du sa wa ai. Dai majaw mungkan masha, Grik masha ni, ndai Kolose hpung na hpung masha ni gaw Yesu hpe hkap la da wa, anhte hkap la da Yesu wa atu wa rai wa sai kun nga i, lai mi yawm ai wa, grit ai bawk wa, hpung n rawng ai bawk wa htam sai kun, n-gun nau n rawng ai bawk, lai mi gawng kya ai bawk, lai mi ma ngai Yesu madang hku sha rai wa sai kun na, myit n gut nna hpa baw rai, nau tang n du dum da bai shakut mayu wa la, bai shakut mayu wa, bai shakut mayu wa, hkye hkrang la hkrum na matu, mara raw hkrum na matu, ya, anhte yogi, yoga i ngu na i ndai Eastern, ndai gala mung kaw na ndai Hare Krishna, Hare Rama zawn re ai ni, i ndai transcendent meditation ngu ai zawn re ai ni, ndai ni shang wa. Nang ngai Yesu hpe lu la gaw, okay, rai sai, rai hpa baw rai rai, anhte laksan alak mi, anhte hku na, tinang kadai ngu ai, Yesu ngu kaga mi n ra, nang ngai nan garai re, alawng she re, ndai anhte hkumhkrang kaw yubak ngu ai nga ai majaw, yubak ngu ai kup da ai majaw, ndai ngu ai hpe anhte hput di di na nna, shat koi kam la nna, shingrai mahkawn la nna, lama ma, anhte meditation ngu ai ndai i, dung la nna, myit sawn sumru nna, anhte myit masin hpe hpa n bang da ai sha, myit mada ala nga yang, ndai hku shakut yang, anhte ndai kaw na lawt nna, garai ngu hpe, anhte nhtoi ngu hpe mu lu na re ngu hkawt sawn wa ni nga. Ya ndai Kolose laika daw kaba 1 kaji 15 kaw na matut ma na, Yesu gaw garai re, nang anhte lu la da gaw garai re sai nga tsun da. Kasha garai re, dai kasha garai gaw yu maya n re ai ngu hpe tsun dan wa ai. Daw kaba 2, kaji 9 kaji 10 gaw, kaning rai nme law, Hkristu a gawng shingma hta Karai wa a marai hkum sumhpa shanu ai da, Karai a marai, Karai a gawng shingyan, Karai a marai, hpaya zati, the attributes of God, the deity of God ngu ai, Karai Kasang na, Karai ngu ai, Karai nan re ai. Dai gaw Yesu hta shanu ai da. Shi nan daru magam ahkaw ahkang aya hte yawng mayawng a shawng kaw na re da. Nang ngai a shawng kaw na re. America hkyik ai a shawng na re. Mungkan a hkyik ai yawng a shawng na re. Mu lu ai, n mu lu ai, mahkra a shawng kaw na re, hpan da wa re. Shi kaw na, shi a majaw, shi a matu nga pra nga re. Shi nan hpan na, shi nan makawp maga na, shi nan pawn ba da ai mungkan dang hta n re. Dai majaw, yawng hta shi grau ai shara hta dung na ahkang shi lu ai. Dai majaw, ndai Kolose laika daw kaba 1, kaji 18, 19 gaw, lam mashu hta grau ai nhtung hka tai wa u ga, nhtung nhka tai wa u ga nga. Ngai hku na Christmas hta n-gun la ai mungga langai nga, dai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw labya laseng a sakhkrung lam hta grau ai wa rai wa kun? Labya laseng sha grau mying pru nna Yesu mying n pru rai kun ngu ni? Dai ni anhte sutgan lu ai ni, ja gumhpraw lu wa ni, hpaji chye wa ni, awng dang wa ni, mungkan ga hta pra wa yang, Hkristu gaw nambat lahkawng rai mat ai. Dai majaw, nang kaw tsun da gaw, arai yawng mayawng hta anhte ngai ngu na lu na matu, hkye hkrang la asak lu na matu, mungkan da hta hkrung pra nga lu na matu, Karai Kasang a Kasha gaw anhte hpe pawn ba da ai, sharawt da ai, chyum tek da ai, sharawt da ai, Karai langai re, Kasha Karai re ai. Dai majaw, shi gaw nhtung nhka tai wa u ga, nga. Anhte ga shaka dingsa prat gaw n tsun shi ga. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a, ndai htunghking laika hpe hti hkan hti yu ai shaloi, anhte moi dum nta gaw gap yang, kaji kawa ni, asak kaba ai kaji kawa ni rawng ai gawk dap nga ai, nta dap nga ai, dai gaw wan dap nga ai, dai gaw dawdap ngu nga ai, wan dap ngu nga ai, dai gaw wan hpe galoi mung anhte wan htaw hpun kaba ni hte, nna hpun jum kaba ni hte anhte gaw galoi mung wut da na, galoi mung karap hte hkrak, dai gaw hpun lum hpalap shadu na shani tup hku nga ai, dai gaw dung ai gaw asak kaba sai, nta hta asak kaba dik, yawng hta jawng shan, jan shawng kra ai kaji kawa wa dung ai re. Dai shara gaw kadai ma n sa dung ai, dai shara gaw kadai ma maru marang n sa nga. Dai kaji kawa dung ai shara gaw, dai dawdap, dai wan dap grup grup gaw, kasha ni, kanam ni, kashu kahkri ni, mayu dama kashu kahkri yawng dung na, dai gaw kaji kawa wa gaw mungga tsun ai re. Sharin shaga ai re, matsun ai re. Dai shara gaw, dai shara gaw laksan ban da ai. Dai ni Madu Yesu gaw, dai zawn nna anhte a sakhkrung lam hta, gawgap da sakhkrung lam mahkra hta e, hta tsaw ai shara hta, dung ai shara hta, tawn da na shagrau ra ai shara re ngu hpe tsun yu hku re. Shangai wa shaloi, wudat wushap wa gaw shangai na kayawp da timung, shinggyim masha zawn sa pra timung, mayam zawn sa pra timung, shi gaw shagrit shingnyam nna madat mara re majaw, yawng gaw lahput hput di di na n-gup shinglet mahkra de yin na na, Madu, Yesu gaw Madu re ngu hpe yin la mu nga tsun ai re, Hpilipi gaw. Dai majaw, ndai Christmas hta, Christmas hpe anhte 2024, 25 rai yang rai na sai, mungkan ga gaw galaw wa. Dai ni nang ngai Christmas hpe galaw wa yang, Madu Yesu hpe anhte shagrau ni rai ga, bai na dai Madu Yesu Hkristu gaw, shi hta Karai a marai hpung shingkang rawng marai hkum tsup nga re majaw, ndai Kolose laika daw kaba 2 kaji 10 hta, shi nan daru magam ahkaw ahkang aya hte hkum tsup nna, Karai nan re, Kasha Karai nan re majaw, shi shagrin da gaw grin ai re, shi masat ai gaw grin ai re, shi tsun ai gaw teng ai re, shi galaw mahkra gaw jaw ai re. Dai majaw, na a matu, nye a matu, Madu Yesu si hkam sai, yubak raw kau ya sai, nang ngai hpe hkye la sai, nang ngai hpe sharawt la sai, nang yubak a hka n kap sai, nang Karai Kasang a kasha tai lu sai, nang ngai hte rau ning ngai nga na sai, na a matu ngai nga shara lajang da sai, na a matu ngai htingnu lajang da sai, nang ngai hte rau htani htana nga pra nga na sai, ngu ai mungkan ga hta n-ga, htawm hpang na matu lajang da lam mahkra, shi tsun matsun mahkra gaw jaw ai teng ai re. Dai majaw, ndai Kolose laika daw kaba 2, kaji Daru magam ahkang aya lu ai Madu Yesu Hkristu hta e nanhte gaw jahkum shatsup da hkrum sai ni re da. English gaw, "You are complete in Christ," nga re. "You are complete in Christ," nga re. Nang gaw Hkristu hta hpring tsup ngut sai, jahpring tsup hkrum sai, shaman da hkrum sai, jahpring, shatsup, shatup, shakup na, tsa lam shang 100 hta 100 shaman da sai re, jahkum tsup da hkrum sai ni re, nga tsun ai re. Dai hpe e, hpring tsup sai nga yang, anhte hkut sai nga yang naw shadu yang mai na kun? Jin sai nga yang gaw, sha na jin jin sha rai sai. Hkut sai hpe n hkut shi naw na bai, kalang bai galaw yang n mai na re. Dai ni Hkristan ni, dai ni anhte Kolose nawku hpung masha ni zawn ni na, kasa Pawlu gaw, shi htawng kata kaw na, Kolose hpung masha ni, Madu Yesu hta ru jung na Karai Kasang a kasha tai sai ni, Madu Yesu hpe shagrit kau ai anhte. Karai Kasang a kasha madang kaw na, hpring tsup, jahkum tsup na, shaman manggala, chyeju jaw ai, hkye la Madu madang kaw na, mungkan ga na, hpara langai a madang de, shagrit kau na, anhte naw shakut la ra, anhte a hkye hkrang la lam hpe mung anhte naw shakut la ra, anhte Hkristan asak hkrung lam hta mung Yesu hku na sha n re, chyum mungga hpe hti na n-gun la hku na sha n re, laksan naw, myen ngu ga, chyin chyan la ra, naw shakut la ra, naw shaman la ra, naw koi gam ra ai, hkum lu, hkum sha, hkum jum, hkum hkra nga bawk ni, htung ningli, htung lai ni bai shalawm la na, bai asak hkrung wa ai re majaw, nanhte dai n galaw ra ai. Nanhte Hkristu hta hkum tsup sai ni re. Nanhte hpe Hkristu hta hkye hkrang la lam mung hkum tsup sai. Nanhte hpe Hkristu hta yubak mara raw ai mung, ngu kre sai, jin sai, yawng jin sai. Dai ni Hkristu gaw anhte mungkan ga hta naw asak hkrung nga pra nga yang mung, kaja wa, nanhte a nga ai shara gaw sumsing lahta na shara gaw rai sai, nga tsun ai. Dai shinggyim mungkan kaw nga timung, lahta na masha zawn nanhte shinggyim myit hte n re ai sha, mungkan ga hta Karai a myit masin hte nanhte hkaw mu, pra mu, shinggyim hkumhkrang dingsa hpe n dagraw ai sha, Hkristu hta lu la ai masha nnan hpe bu hpun dagraw na asak hkrung mu nga tsun da ai. Dai hku nan Madu mung nga ra sharin da. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw yubak kaw na hkye hkrang la na, hkye mawai la lam hta mung, asak hkrung ningnan hta anhte hpe Chyoi Pra Wenyi hte lam woi na, anhte hpe sak hkrung lam ningnan hta Madu Yesu hte lani hte lani bung pre wa hkra, anhte hpe galaw ai lam hta mung, shaman manggala la ai lam hta mung, anhte hpe me shading sharai na, anhte kata hta Wenyi shanu na, Madu Yesu nan anhte kata hta shanu na woi awn nga ngu hte mung, dai ni du hkra kam shut shara n nga ai, ngu hpe mungga hta tsun da. Dai majaw, Kolose hpung masha ni hpe, nanhte kaga, hpara, shaje, nanhte hkam la ai Yesu hpe yawm ai hku na hkung hkam la ai sha, Madu Yesu gaw Karai a marai, Karai a gawng shingyan mahkra hte kasha Karai mungkan hku na nga pra nga yang, Karai, kasha Karai nan rai nna, bai hkrung rawt nna, nanhte a matu bai du sa wa na, Madu she re, nga na tsun da. Dai majaw, dai ni na anhte sak hkrung lam hta n-gun ja la na lam gaw, dai Karai Kasang a kasha Madu Yesu Hkristu, dai ni hkrung rawt wa Madu Yesu hpe, dai ni na nawku hpung law law hta, dai ni na kasa Pawlu ni a prat zawn Madu Yesu Hkristu a Karai re ai lam hpe ninghkap ai lam ni grai pru wa. Yesu gaw Karai a kasha gaw re ai rai timung, shi gaw shinggyim masha hku sa pra re ai majaw, Grik ni gaw hpara grai law ai zawn, Hindu hpara langai zawn, hpara kasha langai hku na sha mu nna, anhte mahtang naw shakut la ra, anhte htang she naw hkye hkrang la ra matu, anhte a Hkristan asak hkrung lam hta, kalang ta n-gun lagaw rawt nna, anhte Madu hte rau hpung shingkang dan hkrung na matu, anhte Chyum laika kyu hpyi hte sha n ngut ai, lak lak lai lai, kaga htung lai len ni hpe naw lai jai lang ra ai nga wa, dai hpe Kolose laika daw kaba 1 hta tsun shadum sa, 2 hta shadum dai n ra sai. N ra sai rai majaw, nanhte Hkristu hta hkum tsup sai, Hkristu hta nanhte shi hta ru jung nna, shi hta e hkaw mu. Nanhte hkap la da ai Yesu gaw, da, Kolose 2:6 gaw, nanhte hkap hkalum la ai Yesu gaw, yu maya n re, alawng sha n re, Karai a kasha, bai du wa na Karai a kasha, nhtoi gintawng, ya Madu Yesu, Mahte laika daw kaba 2 kaji 1, 3 gaw mu lu ai dai, nhtoi gintawng Madu Yesu gaw, kalang bai dan pru wa na nhtoi gintawng re nga tsun da ai. Ndai shingran laika gaw anhte wa hti yu shaloi mung mu lu ai, Madu Yesu gaw bai dan pru wa na, shi re, shingran laika daw kaba 22 kaji 16 gaw, Dawi a aru madung hte lakung rai nga ai, htoi tu ai nhtoi gintawng mung ngai rai nga ai, nga shawng ai. Ndai Marku laika daw kaba 13 kaji 35 hta, jahpawt manap, shana yuptung wa, shana jan shang wa, nat nrim rim wa ten, yuptung ten, u goi wa ten gaw manap rai wa sai. Nhtoi jan shagan kaba pru wa ten manap nhtoi, manap nhtoi, nhtoi gintawng ngu pru wa yang, jan pru wa ngu ga. Dai gaw Madu Yesu re, gara re na, shana yuptung nrim ten ni, shana yuptung i, jahpawt manap u goi ten hta, rai kun n chye, jahpawt manap hta Madu bai du wa na re nga tsun da re. Dai majaw dai ni anhte a kamsham ai Karai Kasang a Kasha, Madu Yesu Hkristu gaw yu maya n re ai ngu hpe ma chye shangun mayu ai. Anhte Hkristan ni a sak hkrung lam hta chye da geng gaw, dai Karai a Kasha gaw chyi ma pri npra htani htana hta nga taw nga Karai rai nga timung, shi nan shinggyim masha ni hpe Karai hpe mu lu na matu, Karai hpe chye lu na matu, shi nan shinggyim hkumhkrang dagraw na du sa wa re, ngai hpe mu ai wa gaw hpa rai, nye Wa hpe mu ai nga tsun ai. Madu Yesu gaw hpa rai, ngai hpe mu ai wa gaw nye Wa hpe mu ai re, ngai hpe chye ai wa gaw nye Wa hpe chye ai re, ngai hpe lu ai wa gaw sumsing lam hpe lu ai wa re nga tsun ai re. Dai majaw mungkan ga hta naw nga pra nga yang, Madu Yesu gaw hpa tsun a ta nga yang, shi gaw Karai Kasang myit ra ai hpe shi galaw ai re. Karai Kasang a myit ra ai hpe shi galaw ai. Karai Kasang a myit ra ai hpe shi galaw ai. Karai Kasang a shangun ai hpe shi galaw ai. Dai majaw ndai Yawhan laika daw kaba, Hebre laika daw kaba 10 kaji 7 kaw rawng ai. Karai Kasang a Kasha, chyi ma pri npra htani htana kaw pra nga ai Karai Kasang gaw, shi gaw shi a Kasha Madu Yesu hpe shi shangun na nga bai tsun ai shaloi, mungga tsun da ai. Chyum laika hta, mungga hta, ngai bai du wa na, ngai du sa wa na nga tsun da hte maren, Madu Yesu gaw shi du wa na lam tsun da ai. Madu e da, na a lam, nang ra ai hpe galaw na matu, mungga hta matsun ai hte maren ngai du sa ai da, nang ra ai hpe galaw na matu ngai du sa nga tsun ai. Ndai Yawhan laika daw kaba 4, Yawhan laika daw kaba 5 kaw anhte yu ga, Madu Yesu gaw, ngai hpe shangun dat ai wa a ra ai hpe galaw na matu, ngai hpe shangun dat ai wa a myit ra ai hpe hkan tsun nna hkan galaw na matu she ngai du sa ai. Ngai myit ra ai hte, ngai tsun mayu hpe tsun na matu, ngai ra ai hpe galaw na matu ngai du ai. Karai Kasang, Kawa Karai ngu ai, sharawng awng ai, shi sharawng ai hpe galaw na matu ngai sa du ai, nga na mungga hta dai hku tsun da ai. Dai re majaw, anhte Madu Yesu gaw shi Karai Kasang a Kasha rai nga ninglen, shi nan Karai ra ai hpe galaw ai hpe du sa wa ai, nga shaloi, dai ni yubak kaw na hkye la na matu, wudang hta anhte matu jan hkam si hkam ai, dai gaw kasi kaja sha n rai, kaja wa anhte hpe hkye la ai magam bungli kaba. Rai yang, dai ni anhte Madu Yesu a hpang hkan ai ni, dai ni Christmas shata hta, Christmas sha n rai, naw sak hkrung nga pra nga yang, Karai Kasang a myit ra ai hpe hkan sa galaw ai ni, tai na matu grai ahkyak ai re. Anhte a makam hte sak hkrung lam gaw maren sha re. Anhte a tsun shaga ga hte anhte a rawn lan lai ga n rai, langai sha rai ra. Dai ni anhte a sak hkrung lam hta dai hpe ngu re. Dai ni anhte kashu kasha ni anhte hpe tsun ai rai nga. Nang tsun ai hte nang sak hkrung ai n bung taw nga ai, nga yang gaw, grai yak wa sai ga rai nga. Dai hpe anhte yin la ra, anhte kaw na hkawt i, n hkum n tsup ai. Dai majaw anhte kata kaw shanu na, anhte hpe Hkristu hte bung pre wa hkra shani hte lani, anhte hpe gram lajang nna, anhte hpe mye shatin nga gaw Karai Kasang a Kasha re, Wenyi re. Dai re majaw anhte matut na mung, anhte Karai Kasang a myit ra ai hpe hkan sa galaw nna, Karai Kasang a shangun ai hpe hkan tsun shaga ni, galaw ai ni tai na matu mung anhte ahkyak ai. Jahtum hku na ngai langai garam yu ai. Luka laika daw kaba 2, kaji 25, 32 kaw e anhte wa mu ai. Simun ngu ai masha re. Ndai wa gaw labau, shi a labau hpe anhte law law gaw n chye ai. Shi gaw Yerusalem mare kaw nga ai wa re da. Ya dai ni nanhte anhte zawn rai nga. Anhte gaw Dallas mare kaw nga ni. Labau tsun ga yang, ya moi gaw, moi shawng de, da kaw nga, ya chyawm gaw Dallas kaw nga. Fort Worth kaw nga. Simun gaw mying ai masha langai mi Yerusalem hta nga ai ngu labau re, law law gaw n chye shi a lam. Anhte chyum mungga gaw shi a lam ka da gaw, dai wa gaw dinghpring ai hte tara hkungga wa re da. Israela hpe shalan shaban na hpe myit mada wa re ai. Israela masha ni gaw shanhte mayam prat kaw yam nga timung, shanhte a matu laksan mungdan ngu du wa na hpe hkam la. Htani htana Karai jaw ai mungdan hte du wa na matu shanhte myit mada ni re. Madu Yesu, Meshiya hpe ala taw nga gaw shi lawm ai re. Meshiya shangai ai pyi shi n chye shi ai. Ya na prat tsun, Facebook ni n nga, YouTube ni n nga, shiga dap n nga majaw, Yesu shangai gaw shi n chye. Yesu Hkristu shangai na 40 ya shaloi, Madu Yesu a mungkan ga na kanu kawa rai nga, Mari hte Yawsep gaw, shachyoi shapa na matu, Madu Yesu hpe ap nawng na matu, lasha ai majaw ap nawng na matu, hkinjawng agyi ni man gaw sa ap nawng ai du sa wa shaloi, dai hkinjawng ni Madu Yesu hpe grai a man hta ap nawng let, chyeju shakawn ap nawng nga ten hta, dai Simun mung du wa hku re. Shi hpe kadai saw shaga kun gaw n chye, dai hku nga ta? Israela ni hpe shalan shaban na lam hpe myit mada ai dinghpring ai wa re, chyoi pra ai wenyi mung shi a ntsa e anga nga ai da. Chyoi pra ai wenyi shi a ntsa anga nga ai da. Kaji 26 gaw, Luka laga 2:26 gaw, chyoi pra ai wenyi hte madun dan la lu ai. Dai wa gaw nawku htingnu kata de wenyi hte du sa ai da. Wenyi hte du sa nga taw nga. Dai wa gaw wenyi hte du sa ai da. Dai majaw, dai ni nawku jawng kaw sa du ni, kadai pyi saw saw, gara hku pyi du du, Karai Kasang a wenyi lajang ai sha n rai n du. Dai ni ndai du wa wa gaw, Yesu Hkristu hpe myit mada a la na Israela matu wa de na mungdan, htani htana mungdan hpe myit mada a la nga ai masha, Karai hpe hkrit hkungga ai masha, myit mada nga a la ai masha, shi hta Chyoi pra ai Wenyi shanu ai da. Dai wa gaw Chyoi pra ai Wenyi hte Htingnu kata de du sa wa na, kanu yan kawa ma Yesu hpe Htingnu hta e woi sa wa hpe mu jang, Simun dai hpa baw di rai, shi a lata hte dai ma hpe pawn la nna Karai hpe shakawn ai. Dai hku nga lu ai. Shi hpe tsun da gaw, myihtoi ga langai gaw hpa baw tang yang, nang gaw Madu Yesu hpe na a myi hte chyaw n mu shi yang, nang gaw n si na re, ngu ai myihtoi ga ma lu la da. Dai re ai majaw, shi gaw Chyoi pra ai Wenyi shi hpe woi wa na, Madu Yesu Hkristu hpe daw jau ap nawng nga ten hta, shi wa du na, shi kalang da ma Yesu hpe pawn la na, nan shi hpa baw nga ta nga yang, n-gawn Madu Karai Kasang e, na a mayam wa hpe ngwipyaw hte wa shangun na rai sai da. Ya ngai Yesu hpe mu la sai. Madu Yesu hpe n mu la ai sha, hkye hkrang la lam hpe n lu la ai sha, ngai gaw n si na re ngu ai ga sadi hte maren ya ngai, Madu e, ngai, Madu Yesu hpe ngai nan chyaw pawn mung pawn la lu sai, mu mung mu lu sai da, ya ngai ngwipyaw hte wa na jin sai, nga tsun ai hku rai nga. Ngwi ngwi pyaw pyaw si na mung jin sai ngu ga. Dai hpang hpa tsun da yang, masha amyu ni a man e, maigan amyu ni hpe jahtoi nna, hkye hkrang la ai nhtoi jaw na matu, ndai ma Yesu rai sai, nga na shakawn ai sha n-ga, na a amyu Israela hpung shingkang matu rai nga, na a hkye hkrang la ai lam hpe, nye a myi hte chyaw ngai mu lu se ai da. Na a hkye hkrang la ai lam hpe hpa rai, nye a myi hte chyaw mu se ai da. Dai ni anhte nang kaw du sa ai hpung masha ni, shaning 2024, 2024 lang ting Christmas galaw gaw chyawm gaw n lam na sai. Ngai chyawm gaw 64 kaw shangai yang, ya gade ning na sai, 60 ning jan, dum wa kaw na gaw, ngai dum ai kaw na gaw, Christmas galaw shang lawm ai gaw, tsawmra mi gaw rai sai. Madu Yesu hpe chyaw myi hte mu lu ai na asak hkrung wa gaw n rai nga. Karai Kasang a chyeju hte Madu Yesu hpe hkye hkrang la ai Madu ngu hpe labya la seng lu la wa na Madu, ja la ai myit masin hpe Chyoi pra ai Wenyi gaw agrap ya na, Madu hpang de woi wa gaw Wenyi re grai re. Mari hpe, Yawsep ni hpe, Yesu Hkristu a kanu kawa tai ya na matu, shinggyim hkumhkrang na kanu kawa tai ya na matu, lit ap ai shaloi shajin ya mung Chyoi pra ai Wenyi re. Shanhte hpe dun wa mung Chyoi pra ai Wenyi re. Chyoi pra ai Wenyi a marang e sha dai ma Yesu gaw hkawnsek hta shangai wa re. Chyoi pra ai Wenyi a marang e shinggyim masha n byin lu ai hpe shabyin ai, Karai Kasang n dang di lu lam hpa n nga re. Dai majaw Mari Yawsep ni gaw Karai a mungga matsun ai hte maren hkan sa galaw ai da. Dai majaw kawa Mari, kawa tai ya Yawsep mung Yesu a kawa tai na matu jin jin, Chyoi pra ai Wenyi shi hpe shadum nna, gara de sa su, hprawng su, Egutu mung de sa su, bai wa su, mahkra mungga matsun ai hte maren hkan ai galaw ai ni re. Dai ni, ndai Simun ngu ai wa gaw, shi a prat hta Yesu hpe n mu ai sha n si na, Yesu hpe n mu ai sha, hkye hkrang la lam hpe n chye ai sha, shi n si mat wa na, ngu ai mungga, Wenyi hte shadum da ai shingran hpe lu la da hte maren, kaja wa, Wenyi dai gaw shi hpe Htingnu de woi sa ai. Yesu, Mari, ma Yesu hpe kanu yan kawa lata mu hte shi sa pawn la na, shi shaman manggala hte, Madu e, ya ngai wa pyaw sai, jin sai. Israela amyu a matu hkye hkrang la lam, jahtoi na matu du sa ma rai sai, nna kabu ai hte sakse hkam na, na a hkye hkrang la lam hpe nye a myi hte chyaw mu lu se ai. Dai ni tsawra hpung masha ni gara hku rai kun, anhte amyu sha ni. Madu Yesu gaw, Madu Yesu hpe kabu gumrawng ga ngu mayu ai, sakse hkam ga ngu mayu ai. Anhte Karai gaw yu maya Karai n re. Shaning 2024, 25 she pra timung shi gaw moi kaw na chyi ma pri npra kaw na nga ai, mungkan hpe hpan ai, baga ai, bau ai, sin ai, yu ai, hkye la ai, Karai, Kasha Karai rai nna, shi nan, shi hta Karai a marai, gawng shingyan, Karai a gawng shingyan, atsam marai mahkra hte hpring tsup ai garai majing, kasha majing re ai majaw, shi shaman ai mahkra shaman hkrum ai, shi shaman ai mahkra gaw shaman hkrum sai re, shi lam woi ai mahkra gaw hkrum tsup ai re, shi jaw jau ai mahkra, shi daw jau ai mahkra, anhte hpe gaw kap ai mahkra gaw hpring tsup sai re. Dai majaw, anhte hkye hkrang la ai lam gaw hpring tsup sai, hkrum tsup sai. Anhte hkye hkrang la ai lam mung jin sai. Chyoi pra ai Wenyi anhte hta shanu ai mung hpring tsup sai. Kaga mi naw n tap ra, kaga mi naw n jat ra, kaga mi naw n shayawm la ra. Dai majaw, Kolose hpung masha ni hpe, dai Madu Yesu hta nanhte hkam la da sai, dai Madu Yesu Hkristu hta nanhte myit pyaw u, myit dik u, ru jung let matut nna gaw gap let law htam wa u, she nga da re. Dai ni anhte matut nna law htam wa asak hkrung lam hte, Madu Yesu Hkristu anhte hpe jaw da hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut jaw Madu Yesu hpe ahpum la lu ai ni, ya Madu Yesu hpe anhte mu lu na jaw gaw n mu lu na re, Madu Yesu mahtau bai dum dat yang, nhtoi gintawng ngu Yesu bai du wa yang, shalun la shaloi, Madu hpe myi hte jaw anhte wa mu lu ni rai na re. Dai n re sha, ndai kaw na n bra wa ga, myit mu myit hkut ai hte, nye a hkye hkrang la lam, na a hkye hkrang la lam hpe ngai myi hte jaw mu lu se ai, nga Simun zawn, Karai hpe chyeju shakawn nna, matut na Madu a lam sakse tai ni jawm byin tai sa wa ga, ngu na, Hkristu hta hpunau dum nta masha ni hpe mungga de shatsam ai hku re, yawng ngwi pyaw ai Christmas rai u ga. pyaw ai Christmas. Hello. Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save your sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? The child that you deliver will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has robbed the angels' throne? When you kissed your little baby, you kissed the face of God. The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, praises for the Lord. Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy will one day rule the nation? Did you know that your baby boy, the heaven's perfect Lamb, the sleeping child you holding is great I am. Mary, did you know? Mary, did you know? Sorry, power slide a majaw. Kai chyeju kaba sai, dai ni wa anhte mungga ni ma hkam la, mahkawn ni ma, i kaja wa na anhte ndai Madu Yesu yu sa ai hpe anhte ni lachyum hpe na la na sha ndai shara kaw na bra mat ai ni rai u ga, shang lawm ai yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, kyu kadun mi jawm hpyi la ga. Madu Yesu, nang anhte a matu, si hkam ya na matu, mungkan ntsa hta e yu sa let, myi hte n mu lu ai Wenyi Karai gaw hkum shan hpe dagraw la let, dai ni anhte mahkra hpe hkye mawai shaw la na matu, masha a hkum kaw shangai wa ai majaw na chyeju hpe shakawn ai. Dai ni anhte ni ningsin kaw hkawm taw nga ai, myi n mu na n na let, wenyi lam hpe mung n chye let hkawm taw nga ai, mara a mayam kaw anhte ni pyaw taw nga ai masha ni rai nga ga ai re. Dai ni Madu Yesu nang mungkan ga kaw yu wa gaw anhte hpe mara a shabrai kaw na hkye la na sha n-ga, anhte hpe ninghtoi ngu ai wenyi lam hpe chye na matu, lam madun ya na matu ma yu wa ai rai majaw na chyeju hpe shakawn ai. Mungkan ting kaw Madu e kabu let sha, Christmas ndai hpe galaw taw nga ai, langai hkrai mungkan masha ni, ngai hkrai Karai Kasang a tsawra myit hpe mauhpa ndai kumhpa ngu ai Madu Yesu hpe lu la ai ni langai hkrai rai u ga. Dai ni mung anhte DFW nawku hpung masha ni mungga ni hpe hkam la lu ai, mahkawn ni hpe mung anhte madat let shakawn la lu ai, law law hpe anhte galaw la lu ai, chyeju dum ai, manu daw nu ai mungga hpe mung anhte na la lu ai. Dai majaw dai ni anhte na la da ai, hkam la da ai, mahkawn mungga ni langai hkrai hpe ndai shara kaw na bra mat ai shaloi, majoi sha bra n rai sha, myit sum lu let bra nna, gaja wa nan Christmas a lachyum hpe chye nna, dai Madu anhte hpe yaw shada da lam ni grai kaba ai ngu hpe dinghkrai chye na let, dai Madu hte arau hkawm sa lu na matu n-gun masam jaw re. Dai ni sagu rem ni, dai ni lamu kasa ni, dai ni hpaji rawng ni, Madu e, na a kabu ai hkye hkrang la ai lam hpe na la ai hte maren, masha shagu hpe tsun dan nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte nang kaw du sa nga ai langai hkrai, na la da ai mungga ni hpe hkam la da ai hkye hkrang la ai Madu Yesu hpe myit kata kaw sha zing da na zaw hkat da ai ni n rai sha, Karai Kasang a mungga hpe shabra ai ni, tsun dan ai ni, shagan ni zawn htoi tu ai ni langai hkrai byin tai wa u ga, kaji kaba langai hkrai a ntsa hta mung shaman ai law. Madu na, anhte ni Karai Kasang a mungga hte anhte hkam la ai shang n-ga, dai Madu Yesu hte shani shagu htinglu htinglai let, dai ni Madu yu sa ai gaw anhte hpe shadawng sharang ai Wenyi hpe jaw na matu n rai sha, unlimited Holy Spirit ngu ai, shadawng n sharang ai, chyoi pra ai Wenyi hpe jaw na matu ma yu sa ai rai majaw, dai chyoi pra Wenyi shanu ai hpe hkungga let, Madu ra ai hku dai Madu a nsen hte hkawm sa ni langai hkrai rai wa u ga. Dai ni anhte gaw ndai ningsin hta e nga nga ai rai timung, lata la n hkum ai amyu ni rai timung, Madu Yesu marang hta e dai ni Yuda masha ngu n nga ai, Grik masha ngu n nga ai, shanghpraw shangchyang ngu n nga ai, dai ni anhte langai hkrai hpe Madu gaw kahkying hkum din let, Madu Yesu in Christ gaw anhte hpe bang dat let, dai Madu Yesu hte anhte langai hkrai asak hkrung lu na matu, nang wa hkawhkang jaw majaw chyeju dum ai law. Dai majaw, dai Madu Yesu a shanu ai hpe anhte hkrit kamyin let, mungga ni hte galu kaba let, dai Madu ra ai hku asak hkrung ai ni kaji kaba, nawku hpung masha ni langai hkrai rai wa u ga. Dai ni na nhtoi hta e Madu nang hpe shakawn lu ai, chyeju dum ai 2024 ning a Christmas mu re ai, ndai shara kaw hpawng ai hpang jahtum mu re ai, matut na du sa na 2025 ning du hkra, Madu anhte langai hkrai hpe woi wa let, woi sa ya let, nang yaw shada ai lam gaw, anhte yaw shada lam hta na galu ai, kaba ai, tsaw ai hte re majaw, na a yaw shada lam ni hpe anhte langai hkrai kalang mi bai, lam woi ya na shaman ya rit ngu na, anhte kyu hpyi n hkum tsup ai rai timung, anhte hpe hkye hkrang shaw la ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e kyu hpyi nna ga ai, Tsawra Wa Karai Kasang e. Amen. Every star we see and all the songs we sing of shepherds on a hillside, of goodwill and peace, the lights on every tree and all the gifts we bring. In every part of Christmas, we'll see our King. For he is the light that shines from the star. He is the shepherd watching over us all. And he is the peace that wise men still seek. A Savior born Hope and joy and strength he offers all our days. Pure and perfect blessings are wrapped in his grace. And when the lights come down, the moments disappear. But he who gives us everything will still be here. For he is the light that shines from the star. He is the shepherd watching over us all. And he is the peace that wise men still seek. A Savior born that we might live. He is the gift. A Savior born that we might live. He is the gift. Yawng ngwi pyaw ai hte a lu ai laban hte rau ga, ngu na shawng nnan shakram yu nngai. Anhte dai ni na nawku, Christmas nawku lamang hta e sa du shang lawm ai nawku hpung masha kaji kaba nngai hpra ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngai hku na hpung hte seng na kadun ra ai hpe, kadun ra shana ra ai lam hpe kadun ai hku na shana na nngai. Ra ai lam hpe n shana shi yang, lai wa sai bat shang alu hpe ngai hku na shana na nngai. Anhte shawa alu 615, tsinyam alu 15, ahtam 990, laksan 300, gawgap 125 yawng rai jang, 2405 re ai. Jaw bang ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Bai na anhte ya yawng chye sai hte maren i du wa na bat hta gaw, anhte nawku ndai nawku shara gaw anhte n nga ai, nawku jawng gaw n nga ai, anhte yawng jen hten gaw rai na hku re ai. Dai rai majaw gaw, lama na camp sa na matu grai registration n galaw shi ai rai jang, anhte day camp wa hku na registration mai galaw ai lam hpe tsun yu nngai. Ya ngai hku na jahpan, ngai kaw nga ai gaw, anhte ramma ni yawng rai jang, 30, bai na anhte ma kaji hte masha kaba day camp hpa gaw 24, bai na anhte aten tup dai gaw sa nga na, ma hte masha kaba yawng rai yang, 30 i yawng pawng jang gaw anhte 100 grai n du shi. Rai yang, anhte na nawku jawng gaw, anhte bat shagu, bat shagu, anhte da, ashe shadi mali ram anhte shadu ra ai. That's mean anhte bat shagu, bat shagu, anhte masha 100 jan anhte pungman sa. Rai yang, yawng registration n galaw shi ai. Dai rai majaw gaw, abaw ngai aten tup n sa ai, lani mi sha sa na, hkawng ya sa na, rai timung galaw ra na re ai, ngu hpa na nga, anhte shat shadu ai ten hta, anhte dai shani sa na, dai shani jang kaprawng na n mai shadu ai, ye. Shawng na kaw na anhte tau hkraw na shadu da ra re majaw gaw, anhte registration abawm nkau family ni hpe gaw ngai kodai, ngai hku na message galaw da ai, nkau mi gaw registration galaw sai, nkau mi gaw n galaw shi ai. Day camp hpa rai timung, dawm rai timung galaw ra ai, ngu na ngai hku na kalang mi bai shadum yu nngai. Anhte gaw nta madu ni re majaw gaw, i, anhte ndai gaw anhte sha n shang lawm yang gaw, kadai n shang lawm ai. Anhte laga state kaw galaw jang mung, anhte gumhpraw grai ma ai, ya gaw anhte hpa baw manu sha ma na, camp sa ai manu sha ma na, i, nbungli laman n ma ai, mawdaw jahpu n ma ai, i, day camp hpa ni na matu ma maren sha rai, dai rai majaw gaw, shi ning hpring chyeju shakawn ma re majaw gaw, anhte yawng mai byin jang, anhte yawng registration galaw ga, ngai hku na hkum ting dat kalang bai message bai sa wa na, i, te cha pau, abaw n re ngai gara hku ma n lu sa ai nga jang gaw, n lu sa ai ngu na tsun ya re, dai hku nga jang gaw, i, okay, n lu du ai ngu di na, ashe jahpan la da na, bai na she, abawm laban ya shani hta sha lu du na rai jang gaw, gara hku nga jang gaw, laban ya shani na du ai sha sa na ni na matu gaw, anhte dai kaw du jang, anhte registration gaw anhte sa da check in galaw ya rit, ngu di na tsun mayu ai. Anhte price hpe kachyi mi differentiate galaw da ya i, rai timung, kadi gaw n shai ai, ya ten gaw, America gaw anhte dollar 100 ngu, warm up kat tawng, chyen mi na chyen mi pyi n hpring masai i, dai rai majaw gaw, lusha ni anhte lamang na shara ni kaw na hkaw anhte yawng mahkyen galaw rai majaw gaw, dai hpe anhte chye na le anhte shang lawm sa wa ga, ngu na ngai hku na tsun mayu nngai. Du wa na bat hta gaw, anhte gaw lamang rai majaw gaw, ndai gaw n nga ai, rai timung, anhte January 6 laban ya shani aten hta, anhte sara lazum naw tawng i, anhte Louisiana kaw nga ai sara hku na e, anhte mungga hte shang lawm na re ngu hpe ma ngai hku na, kalang mi bai yawng hpe tsun mayu, shana da mayu nngai. Chyeju hte sara rasap ya re, anhte n chye ai ni gaw chye na, n chye ai ni gaw n chye na i, chyeju hte ngu jang, nta madu ni hpe ma anhte shachyen ya rit ngu. Oh, sorry. Chyeju kaba sai, anhte yawng tahpawt dum let anhte hkalum la ga. Ya na zawn kalang bai hkrum su lu majaw maw grai kabu ai, anhte yawng nawku ngut ai hpang i, anhte yawng hkalum la ai hte anhte shachyen la ga, ngu na tsun mayu nngai. Nawku hpung hte seng na shana ra ai lam gaw, anhte nawku ngut jang, dai ni gaw anhte mawa shap mai pungsan galaw da i, dai yang maning lai wa sai shaning gaw anhte hawp pawt sha ai, dai stand hta anhte shabum mu yang lu la nga gai jaw ai, yawng lu la. Dai rai majaw gaw ya, ndai hawhkang gaw table 10 galaw da ai, table 10 galaw da ai, dai table 10 gaw chyeju hte yawng dung ya rit ngu, 10 n hpring yang shamai n jahkrat ya. Ya, 10, dai rai majaw, ya gaw na kalang ta ahpoi nyi da i, se yau, ya gaw se yau, ndai kata gaw anhte malawng gaw, masha kaba hte anhte family ngu jang pyi naw, anhte ma kaji ni hpe gaw anhte jaw sha ngut sai ya, Sunday school gaw shanhte primary hte pre-K class hte primary class ni gaw sha ngut sai re ai. Dai yang shanhte n sha ra sai. Dai rai majaw gaw, junior and junior high, you guys are gonna go to your own classroom. So junior hte junior high ni gaw, junior hte junior high, junior classroom gaw rai na re ai. And youth and older, you guys are going to be in the youth class. So I have 20 tables in there. So sit down, help yourself out. Dai hku rai na re ai, dai rai majaw gaw, anhte dung ai i, shinggan gaw anhte n tsap taw ga yaw, sha ma i, hpa nai nga lamang bai sa ra re majaw gaw, shagaw kaw na ni ma shanhte ma dung sha shangun yu le i, malawng gaw shanhte gaw mai hku sha sha re majaw, ndai kalang gaw anhte yawng atsawm dung na, la taw na, anhte sha na she, anhte dai na de lamang hpe bai anhte matut na galaw sa na hku re ai, ngu tinang ngai hku na tsun mayu nngai. Dai ni gaw anhte shana de hkying 4 chyen hkying 5 ram hta anhte shana de na lamang hpe galaw na re ai. Ngai chye daram gaw lamang gaw grai n galu ai, rai timung, hpawt ni gaw anhte ma ni jawng n nga, jawng pat ai re i, dai rai majaw, jawng pat ai ngut jang, kyem na matu i, kanu num ni, ramma ni, ma ni, shanhte shakyang ra ni ma grai nga ai, dai hpe chye rai majaw, anhte lamang ngut ai hpang i, anhte n bra wa ga, dai na de, lama ma yawng na matu i, lami late dinner na matu hpe anhte lajang na re ai ngu dai hpe ma nga ai ngu hpe tsun mayu ai, bai na she dai ni gaw anhte shawoi gaw nawku lamang gaw anhte kumhpa jaw ai i, anhte yawng cross si na re ma kam ai, dai rai majaw gaw, dutiya na second lamang gaw she anhte kumhpa hpe shalai na re ai, rai tim dai ni du sa ai nawku hpung masha ni yawng htinggaw shagu gaw cookie htre lu na re ai ngu, dai rai majaw dai ni du wa ni yawng cookie hpe nang gaw mara da ya na, sha ngut jang tinang na cookie htre tinang sa la i, rai tim htinggaw mi gaw langai ya. Okay, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, dai ni na nawku lamang hpe gaw, ndai kaw e hpungdim na hku re, rau nna, dai ni na nawku daw jau ai lamang hpe hta e shang lawm mat wa ai, langai hkrai ntsa, Karai Kasang wa kaw na grau nna shaman ya u ga. Ya ahkying ten hta gaw, anhte shawa mahkawn 275 hpe hkawn let, grau nna, anhte a nawku daw jau ai lamang hpe hpungdim na hku re, ngut ai hpang anhte hpung up sara hku na shaman mangla ai hte anhte nawku daw jau hpe ndai gaw hkring sa na re. Anhte matu du sa nna, yubak kaw na anhte hpe hkrang shaw mawai la sha n-ga, Madu a kashu kasha ni tai let, Madu a hpung shingkang hta anhte chyawm pra nna sakse tai lu na matu, dai ni mungkan ga hta nga pra nga yang, anhte hpe shaga shagrin shapraw la nit dai. Anhte a sagu ram wa kaba Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw simsa a lu gang ga ai, kabu gara ai, dik tup ai chyeju akyu ara, Wa Karai Kasang a n kaw n wa ai shawang tsawra myit hte Chyoi pra ai Wenyi a wan lam woi gaw gap wan ba, daw jau ai chyeju akyu ara gaw, dai ni Madu hpe nawku daw ja let, dai ni Madu Yesu hpe anhte myit mada let ala nga ai ni, Madu hpe tsawra hkungga kashu kasha ni, du sa nga kashu kasha ji npan langai hpra hta dai shaman ai chyeju gaw, ya e tutnawng dinggrin diktup anga nga shangun ya malit ga law. Amen. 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 Malu masha matu anhte hpungtau ru tun hku na kyu hpyi ya marit. Anhte ni grai n bra wa shi yang, malu masha matu kyu hpyi la ga. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang Wa e, nang wa chyeju hpe shakawn ai, dai ni anhte chyoi pra ai laban nhtoi hta, Christmas nhtoi